Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung. Rasanya kalau tak silap ada tulis sampai juz 3. Kalau tak silap. Oh tak. Sampai ayat 260 juz 3. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ayat 260. Dan ingatlah ketika Ibrahim berkata, Ya Allah, tunjukkanlah kepadaku bagaimana engkau menghidupkan orang mati. Allah berfirman, belum percayakah engkau? Ya, Ibrahim menjawab, aku percaya, tetapi agar hatiku tenang. Ya, Allah berfirman, jika begitu, ambillah 4 ekor burung, lalu cincanglah, kemudian letakkan setiap satu bahagian di atas bukit. Kemudian panggillah mereka. Nescaya mereka akan datang kepadamu dengan segera. Ketahuilah bahawa Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Perumpamaan bagi orang yang mendermakan hartanya di jalan Allah adalah seperti sebutir biji yang menumbuhkan 7 tangkai. Pada setiap tangkai ada 100 biji. Allah melipat gandakan bagi sesiapa yang dia kehendaki. Dan Allah Maha Luas lagi Maha Mengetahui. Orang yang mendermakan hartanya di jalan Allah, kemudian tidak mengiringi apa yang dia dermakan itu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan penerima, mereka memperoleh pahala di sisi Allah. Tidak ada rasa takut pada mereka dan mereka tidak bersedih. Perkataan yang baik dan pemberian maaf lebih baik daripada sedekah yang diiringi dengan tindakan yang menyakitkan. Allah Maha Kaya lagi Maha Penyantun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu merosakkan sedekahmu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan penerima. Seperti orang yang mendermakan hartanya kerana riak, menunjuk-nunjuk kepada manusia, dan dia tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat. Perumpamaannya orang itu seperti batu licin yang di atasnya terdapat debu. Kemudian batu itu ditimpa hujan yang lebat. Maka tinggallah batu itu dalam keadaan licin kembali. Mereka tidak memperoleh apa-apa pun daripada apa yang mereka kerjakan. Dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang kafir. Dan perumpamaan bagi orang yang mendermakan hartanya untuk mencari redha Allah dan untuk meneguhkan jiwa mereka, seperti sebuah kebun yang terletak di dataran tinggi yang disirami oleh hujan lebat. Maka kebun itu menghasilkan 2 kali ganda buah-buahan. Jika hujan lebat tidak menyiraminya, maka embun pun sudah memadai. Allah Maha melihat apa yang kamu lakukan. Adakah salah seorang di antara kamu yang ingin memiliki kebun kurma dan anggur yang mengalir di bawahnya sungai-sungai? Di sana dia memiliki semua jenis buah-buahan. Kemudian tiba masa tuanya, sedangkan dia memiliki keturunan yang masih lagi kecil. Lalu kebun itu ditiup angin keras yang mengandungi api sehingga terbakar. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu memikirkan. Wahai orang-orang yang beriman, sedekahkanlah sebahagian daripada hasil usahamu yang baik dan sebahagian daripada apa yang telah kami keluarkan daripada bumi untukmu. Janganlah kamu memilih yang buruk untuk kamu keluarkan, padahal kamu sendiri tidak mahu mengambilnya, melainkan dengan memejamkan mata, iaitu enggan terhadapnya. Dan ketahuilah bahawa Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji. Syaitan menakut-nakutkan kepadamu kemiskinan dan menyuruhmu melakukan perkara yang keji, iaitu kedekut. Sedangkan Allah menjanjikan keampunan dan kurniaannya kepadamu. Dan Allah Maha Luas lagi Maha Mengetahui. Dia memberikan hikmah kepada siapa yang dia kehendaki. Barang siapa yang diberi hikmah, sesungguhnya dia telah diberi kebaikan yang banyak. Dan tidak ada yang dapat mengambil pengajaran daripadanya kecuali orang yang mempunyai akal yang sihat. Dan apa-apa pun sedekah yang kamu berikan atau nazar yang kamu janjikan,
maka sesungguhnya Allah mengetahuinya. Dan bagi orang yang zalim tidak ada seorang pembantu pun. Jika kamu menampakkan sedekah-sedekahmu, maka itu baik. Dan jika kamu menyembunyikan dan memberikannya kepada orang-orang yang fakir, maka itu lebih baik bagimu. Dan Allah akan menghapuskan sebahagian kesalahan-kesalahanmu ataupun dosa-dosamu, dan Allah Maha teliti dengan apa yang kamu lakukan. Bukanlah kewajipanmu Muhammad menjadikan mereka mendapat petunjuk, tetapi Allah lah yang memberi petunjuk kepada siapa yang Dia kehendaki. Apapun harta yang kamu sedekahkan, maka kebaikannya untuk dirimu sendiri. Dan kamu pula tidaklah mendermakan sesuatu melainkan kerana menuntut keridaan Allah. Dan apa-apa pun harta yang kamu sedekahkan, nescaya kamu akan diberi pahala secara penuh dan kamu tidak akan dizalimi, dirugikan. Apa yang kamu sedekahkan adalah untuk orang-orang fakir yang terhalang usahanya kerana jihad di jalan Allah, sehingga dia tidak dapat berusaha di bumi. Orang lain yang tidak tahu menyangka bahawa mereka adalah orang kaya kerana mereka menjaga diri daripada meminta-minta. Engkau Muhammad mengenali mereka daripada ciri-cirinya. Mereka tidak meminta secara paksa kepada orang lain. Apa-apa harta yang baik yang kamu sedekahkan, sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Orang-orang yang menyedekahkan hartanya pada waktu malam dan siang secara tersembunyi maupun secara terang-terangan, mereka mendapat pahala di sisi Allah. Tidak ada rasa takut pada mereka dan mereka tidak bersedih hati. Orang-orang yang memakan riba tidak dapat berdiri melainkan seperti berdirinya orang yang dimasuki syaitan kerana gila. Yang demikian itu kerana mereka berkata bahawa adalah sama jual beli dengan riba. Padahal Allah telah menghalalkan jual beli dan Allah telah mengharamkan riba. Barang siapa mendapat peringatan daripada Allah lalu dia berhenti, maka apa yang telah diperolehnya dahulu menjadi miliknya dan urusannya terserah kepada Allah. Barang siapa mengulanginya, maka mereka itu penghuni neraka. Mereka kekal di dalamnya. Allah memusnahkan riba dan mensuburkan sedekah. Allah tidak menyukai setiap orang yang tetap berada dalam kekafiran dan bergelumang dengan dosa. Sesungguhnya, orang-orang yang beriman, melakukan kebaikan, melaksanakan salat dan menunaikan zakat, mereka mendapat pahala di sisi Allah. Mereka tidak ada berasa takut, tidak bersedih hati. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan tinggalkanlah sisa riba yang belum dikutip, jika kamu orang beriman. Jika kamu tidak melaksanakannya, maka umumkanlah perang daripada Allah dan Rasulnya. Tetapi jika kamu bertaubat, maka kamu berhak atas harta kamu. Kamu tidak berbuat zalim, iaitu merugikan, dan tidak dizalimi ataupun tidak dirugikan. Dan jika orang berhutang itu dalam kesulitan, maka berikanlah tempoh waktu sehingga dia mendapat kemudahan. Dan jika kamu menyedekahkannya, itu lebih baik bagimu jika kamu mengetahui. Dan takutlah pada hari ketika kamu semua dikembalikan kepada Allah. Kemudian setiap orang diberi balasan yang sempurna sesuai dengan apa yang telah dilakukannya. Dan mereka tidak dizalimi, tidak dirugikan. Okay. Kita sampai, Alhamdulillah kita dah sampai ayat yang paling panjang dalam Al-Quran. Okay. Ayat 282, ayat yang paling panjang dalam Al-Quran. Wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu melakukan hutang piutang untuk waktu yang ditentukan, hendaklah kamu menulisnya. Dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menuliskannya dengan benar. Janganlah penulis menolak untuk menulisnya, sebagaimana Allah telah mengajarkan kepadanya. Maka hendaklah dia menuliskan. Dan hendaklah orang yang berhutang itu merencanakan dengan jelas. Dan hendaklah dia bertakwa kepada Allah. Dan janganlah dia mengurangkan sedikit pun daripadanya. Jika yang berhutang itu orang yang kurang akalnya atau lemah keadaannya atau tidak mampu merencanakan sendiri, maka hendaklah walinya merencanakan dengan benar. Dan persaksikanlah dengan 2 orang saksi lelaki di antara kamu.
Jika tidak ada saksi dua orang lelaki, maka boleh seorang lelaki dan dua orang perempuan di antara orang-orang yang kamu boleh daripada para saksi yang ada. Agar jika seorang lupa, maka seorang lagi akan mengingatkannya. Dan janganlah saksi-saksi itu menolak apabila dipanggil. Dan janganlah kamu bosan menulisnya untuk batas waktunya, baik hutang itu kecil maupun besar. Yang demikian itu lebih adil di sisi Allah, lebih dapat menguatkan kesaksian dan lebih mendekatkan kamu kepada tidak menimbulkan keraguan. Kecuali jika hal itu merupakan perdagangan tunai yang kamu jalankan di antara kamu, maka tiada dosa bagi kamu jika kamu tidak menulisnya. Dan ambillah saksi apabila kamu berjual beli, dan janganlah penulis dipersulitkan, dan begitu juga dengan saksi. Jika kamu lakukan yang demikian, maka sesungguhnya hal itu suatu kefasikan kepadamu. Dan bertakwalah kepada Allah. Allah memberi pengajaran kepadamu dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Dan jika kamu bermusafir dan kamu tidak mendapatkan seorang penulis, maka hendaklah ada barang jaminan yang dipegang. Tetapi jika sebahagian daripada kamu mempercayai sebahagian yang lain, hendaklah yang boleh dipercayai itu menunaikan amanahnya, iaitu hutangnya, dan hendaklah dia bertakwa kepada Allah. Dan janganlah kamu sembunyikan kesaksian, kerana barang siapa menyembunyikannya, sesungguhnya hatinya kotor, iaitu berdosa. Maka Allah Maha mengetahui apa yang kamu lakukan. Milik Allah lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Jika kamu menyatakan apa yang ada di dalam hatimu atau kamu sembunyikan, Allah menghitungnya tentang perbuatan itu bagimu. Dia mengampuni sesiapa saja yang dia kehendaki dan mengazab siapa yang dia kehendaki. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Rasul Muhammad beriman kepada apa yang diturunkan kepadanya, iaitu Al-Quran daripada Allah. Demikian pula orang-orang beriman. Semua beriman kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya. Mereka berkata, kami tidak membeza-bezakan seorang pun daripada rasul-rasulnya. Dan mereka berkata, kami dengar dan kami taat. Ampunilah kami ya Allah, dan kepadamu tempat kami kembali. Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan kemampuannya. Dia mendapat pahala daripada kebaikan yang dilakukannya, dan dia mendapat siksaan daripada kejahatan yang dia lakukan. Mereka berdoa, ya Allah, janganlah engkau hukum kami jika kami lupa atau kami melakukan kesalahan. Ya Allah, janganlah engkau bebani kami dengan beban yang berat, sebagaimana engkau bebankan kepada orang-orang sebelum kami. Ya Allah, janganlah engkau pikulkan kepada kami apa yang tidak sanggup kami pikul. Maafkanlah kami, ampunilah kami, dan rahmatilah kami. Engkaulah pelindung kami, maka tolonglah kami menghadapi orang-orang kafir. Alhamdulillah, selesai surah Al-Baqarah, surah paling panjang dalam Al-Quran. Kita sambung sikit surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim. Allah tidak ada Tuhan selain Dia, yang Maha Hidup, yang terus-menerus mentadbir makhluknya. Dia menurunkan kitab Al-Quran kepadamu yang terkandung kebenaran, membenarkan kitab-kitab sebelumnya, dan menurunkan Taurat dan Injil sebelumnya sebagai petunjuk bagi manusia, dan dia menurunkan Al-Furqan sebagai Allah menurunkan Al-Furqan. Sesungguhnya orang-orang yang ingkar terhadap ayat-ayat Allah akan memperoleh azab yang berat. Allah Maha Perkasa lagi Maha berhak Allah Maha Perkasa lagi berhak membalas azab. Sesungguhnya bagi Allah tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi di bumi dan di langit. Dialah yang membentukmu dalam rahim mengikut yang Dia kehendaki. Tiada Rabb selain Dia, yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Dialah yang menurunkan kitab Al-Quran kepadamu Muhammad. Di antaranya ada ayat yang muhkamat, itulah pokok-pokok kitab Al-Quran ini. Dan yang lain adalah ayat mutasyabihat. Adapun orang-orang yang di dalam hatinya cenderung ke arah kesesatan, mereka mengikuti yang mutasyabihat untuk mencari-cari fitnah dan untuk mencari-cari takwilnya. Padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya kecuali Allah. Dan orang-orang yang ilmunya mendalam berkata,
Kami beriman kepada Al-Quran. Semuanya daripada sisi Allah. Tidak ada yang dapat mengambil pengajaran kecuali orang yang berakal. Mereka berdoa, Ya Allah, janganlah Engkau memesongkan hati kami kepada kesesatan setelah Engkau berikan petunjuk kepada kami. Dan kurniakanlah kepada kami rahmat daripada sisimu. Sesungguhnya Engkau Maha Pemberi. Ya Allah, Engkaulah yang mengumpulkan manusia pada hari yang tidak ada keraguan padanya. Sesungguhnya Allah tidak memungkiri janji. Alhamdulillah. Jadi insyaAllah nanti kita akan sambung surah Ali Imran ayat yang ke-10 insyaAllah.